Kedamtang Thangthang achiklo niphai 23 lapen 24 arni Hamren abirta along kapaklangpon Mukroh lapen Mokoilum mate Meghalaya ahoi malom arnivang thengpi kanghu pu akoi kipi aputhak Rongthom akangbura atum lamklar kachipi. Rongthom arong asar kethan ateng ke nelitum ladak Meghalaya ahoi kedo atum ke inglong asai kachotiki pensi ningkan ningkan ta chepangrenglo. Lapen mentune pen asap aso athengpi hem an chopon bonta lake nelitum mena hem kachethor aphan chot, lasi lason akoi nangkipi ke nelitum kroikre pusi pherangke athengno thanpon. Jengkha pen Bidya Sing Teron, 365 News India. Tum ladak kachetong rongber rongthak kangbura atum an lapen rong asar, chitibok tere rong asar atum an pen kachetong alam lahelo. Kedamtang tarik 23, 24 la non February laso abirta along, Hamren abirta along nelitum ketheklong lake dak border Chomang ahoi kedo arat atum habit ingnampi pirusi lahai athengpi thengphrang abang Meghalaya Chomang atum aphansi lahai jor chonghubom, pinghubom pusi nelitum birta long. Lasi nelitum ahok ma ahok hema ke pini nangtum jo dak theklonglo nelitum rit kachopan. Laso ari kepan along athengpi nelitum methan mena hem kachethek damji aphansi nelitum kachopon. Lasonsonsi nelitum aphan Meghalaya si kepon kanghu kejor kanghu pusi nelitum aphan akoi nangpi. Lasi laso ahok akoi nangpi abang ke lake birta chobei lapen lam chobei pusi nelitum abang ke hoklo. Nelitum ke la lo pusi nangpu. Seta nelitum ladak laso Meghalaya border nelitum chonghuhe chonghehe. Kedo kesung ko-an lo nelitum kelak. Nanglitum ta nangtheklongpo. Vang la council sorkar atum ta nanglitum dak outpost police thana nangbinoi, nanglitum chinipo. Kesung kesiksak katora lo ne, nangtum nangtheklongpo. Non nanglitum council sorkar immediately nanglitum le dak forest camp mate nangpangtangte police camp nangtum outpost nangbibe pulo tangte nanglitum koson pone nelitum rong arat atum ta Meghalaya sar nangpaso pu pusi nelitum aphan nangjedetlo. Lake Meghalaya Doloi asopo si nelitum arong vangvek, Doloi akesar agaonbura atumsi nelitum along nangvangvek nangpuvek alam lo lake. Ladak ahoi along la nampi namdo lapen thengpi thengphrang sitame kacherai komdunji aphan pura nelitum dak Rongthom phli aphan pu Somata ahin forest camp along punon kacherapdun thekji aphan humkat anke nelitum aphan neli thik pipon asonte pusi neli ahin pen choningrilo. Lapusonsi nelitum aphan neli thik pipon pu asonte nelitum lahai kadokave nelitum cherapdun thekji lapen chelangdun thekji. Nonke puthoi akorte atum, a-Karbi atumsi dak ahoi along nangdopo. Latum Chomang alam thekthe, Khasi alam thekthe, lason pen alanglitum ta apran kachepejokji aphan ke alanglitum lahai kachedandunji aphan alanglitum ajakong lapuson ave. Lasi lahai ajakong kelongji aphan ke nelitum pe ahin pen cherap chetudun pen nanglitum sorkar ahin pen nelitum aphan humkat anke neli thik piponvek nangji pusi neli ahin pen choningri.